di dini gudok songnan bagi ready khaijak hingke oro gudoko tam tong puilano obo hingke lubia rawi sui ready khai tonijak abo mono oro dego rinai motamoti bangui si thangka abo oro ribono moso gudoko hingke kisa moso kwbang nango hingke taporé athuk bo asuk joto nangla ordek rekhai nangana abo hingke berma no hingke haike riya bon tui kutung purese rinai tongato abo joto rikha pias rikha athuk rikha kosoi rikha sajana tai lubia abo rikha tarpore somrok rinai tabuk som rinai 1 chamos tai kaisa chamos rikha tabuk hingke sutui to bisi kwbang riya tabo ojon mote tarpore tui rinai aro ekta glass iko tai 2টা glass nangona 1 glass rikha tabukte 1 glass rinai hingke hapono tekisa rina nangkho tei glass thaisa ribono mui kwbang ni bagui iko tabuk 3 glass rina nangsinai belai mui kisa bangui thangka aboni bagui tui bo kisa kwbang khai kono moso kai nango tei rina nangliya tabuk gas o boksa risinai gas on khairikha ono sugeko tabuk wngkha mai bo boksajak mai bete gudok abo naitongdi bo prai 10 minute rok hingke abo kutugui thangana hingke tai monani bagui somai nangono tabo komse kom आधा घंटा abo hai kisa boti rok rana nangba आधा घंटा rok swngo bono muk phunai tabo kwchar o phunu gana naitongdi tabo horok khologo rigana tabo bo kutuknai kutugui ulo tai 10 minute rok pore naina kutuk tongatho tabuk naidi oro iko berma ang nahaka oro prai 2 3 4 5 6 7 8 ta berma tongo oro abono nango gudok hingke kaham ke kutugui thangka tabuk mono nornai nokmakhana kaham ke kutugui tongkha iko athuk bo hai tabuk tui kutung no nahana tui kutung no nahare oro rina boiled eggs for everyone. Tui kutung no oro rikhe berma kaham ke gulinai hingke afuru hingke tei busu masai eta busu rok onek somoyo totra rogo phano kwchao aboni bagui ang tabuk obo haike chao aboni hingke kuno risk rikha o tui no simi sing oro rinai ta gudogo hingke kaham tang himno cherai rogo kurung chao chaya bongo borok ra phano to busu rok kwchai mambla totra rogo busu kwchakhai bahut kosto mano aboni bagui iko abo botini oro risini berma tongkho Ini jagan berma abo tongmani busu bade abo jotono oro thangbai na tekisa tongkho lasong ke busu simingui tongo absu jora rini haike guli khaino kaham ke berma guli thango tui haike riwi guli khangkana iko naidi nokha joto berma guli thangbaikha oro tak busu simi tongsuo aboni tai sari rini bahai to busu moto moto mangi tokha athuk rok ganang ba thogo belai kheno thogo
tay narok abo haike songai chai mano ganang no kaisa kok sana mo songo actually je o video nai to narok ani je joto friends takuk te bukuk narok joto no ani channel na subscribe khaina tapok di je jara khai pai ja hangke babar no joto no hambaya pharo kai tabu jara khaya tong narok nai to hangke subscribe khaina tapok di tai bell icon bo sindi kai narok jodi onyo ko nai ma sung hangke comments khai sadi je abo hai mui songoi phunuk di hene gang tubui phene songoi ke narok nai tong di choyawui last jora bo haike basuk rok buti rana nang abo nuga na nai tong ni tabu tongko kaisa mona tongko aku kasak kasak tong ha belai kana thok nai ini na bodo kaisa buti ran gatho kaisa 10 থেকে 15 মিনিট rok kaisa torna nang nai apro hangke kudok bo mon nai bo kudok tonga tu 10 মিনিট pore kaisa phunu gana tai misa khologe ne legi na bo haingkha kudok motamuti buti ran tongkha ekisa ran gatho moto monkha jana ekisa ran degi na buti ran motamuti bisi banglia kari mankha tabo kari sine kari oi hol nai ikone ha tabo ke kari kha tabo hol nai je alu na abo bai hol nai alu na sekan hati kepe ri nai alu bai masa abo hake kepek na nango lubia rok tongo lubia rok na taso kepek khai ya on bagai alu moso abo no sing kaham ke kepek ri nai Kuli pecha, gana di. Sam này mang sam bỏ ở dưới nông cá, ít em đó. Cái thóc cá, xem nào có đọc cá thúc bút được cái thóc gì không bà. Mà này thóc tông cá thóc cái việc thóc ăn hay, thóc cá ăn sam này cái sam bỏ একদম ওজন. Cái teo đó có sợi rồi kepek rikha alu kepek rikha cái sajana rồi bisi kepek riya lubia bai sajana bisi kepek riya atu bisi kepek riya cái যে kepek na মানে যেমন কষ্ট বিসুলি অবরক তো kepek bai kha kinani tabo thok cái nó được bao cái xong cái sai này đi về lấy nhà thầu cái nó có tao bao được xong anh đi nó hàng cái bút được rồi logi tao hàng cái tay của nó mui này nhá này đi nó can channel nó có subscribe khai ta bọc đi này chúng đi tới cả hàng xong mà được tu bây giờ nó thì nó được chọi ấy này chúng đi anh channel nó যে video upload khai mà được cho tao nó này đi để subscribe khai ta bọc đi am bay nó được cho tao